Deputy Speaker Michael got elected once again as the MLA by defeating Joseph by over 3,000 votes in Panchayat election. He wiped out Joseph's panel. Joseph have now filed a petition in the High Court challenging the assembly result and a case before the Administrative Tribunal challenging the delimitation of votes. Michael feels these cases would simply waste their time and money in the court matters and slow down their pace of development. Now, panel was fighting an election together for Kalangut. 8 got elected, 3 lost. Now, those 3 candidates who were of Joseph Sequeira, they won. There is no petition filed on them by him. And this is being done for a reason, that all these 11 members who were there earlier were collecting money from all the hotels of the coastal belt. Protection money. Joseph, however, feels that court is the only option for him to get justice. He is even prepared to go up to the Supreme Court. हांव तरी कोर्टान गेलो जाल्यार तुज्या पोटान कित्याक चाबले? हांव म्हाजे पयशे मोडटा, हांव तुजे पयशे घेवन मोडूंक ना. सो त्या पासत कोर्टान गेले म्हणून तूं बेश्टोच हाय जावपाची गरज ना. कोर्टान अजून पासून ऑर्डर दिवंक ना कोणाक. तो हो जिखला वो तो जिखला म्हणून. कोर्ट फकत आयकतले दोन्ही पार्टियो आनी मागीर जजमेंट दितलो. पूण जेन्ना इलेक्शन जालें, डिक्लेअर जालें आनी आमी जिखले, ते जिखले आनी आमी हारले, तेन्ना हांवें हें पिटिशन विदीन 30 days हांवें एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ट्रिब्युनलार घातलां. हें डिलिमिटेशन कशें जालां तें आनी कोणेन केलां तें. पूण आमचे सेक्रेटरीक धरून, BDOक धरून, म्हज्या एका पंचायत स्टाफाक धरून हें सगळें डिलिमिटेशन केलां. जाणा जावंक जाय की हो आतां सरपंच आसा तो, तेणेन हें डिलिमिटेशन 2017 केलेलें, 2012 केलेलें. तेन्ना एकले आमचे स्टाफ सस्पेंड जालेले आनी तेन्ना आग्नेल आसलो, काँग्रेस आसले तेन्ना, आनी तेन्ना ते आमचे इलेक्शन फाटीं गेलेले आनी परतून तांकां कर म्हणून सांगलेलें इलेक्शन तेजे उपरांत. सो म्हाका कसलोच प्रॉब्लम ना हे जिखोन येयले म्हणून. पूण हांव नीत सोदतां, नीत आसूंक जाय, कित्याक सगळ्याक इक्वल रायट्स आसूंक जाय. Our senior reporter Kenzil Rodriguez with video journalist Irshad Sheikh from Panaji.